Hola mis fans, ¿cómo están? Súper bien. Hoy porque saqué un nuevo libro, como les conté, un nuevo libro. Y saqué también unos slimes que hace mucho me lo compraron. Bueno, sí, hace mucho, hace un poquito en realidad este año. Y tengo el primero. Vamos a comenzar. Bueno, ya volvimos. Entonces ya vamos a abrir el primero. Bueno, a destapar. No, mentira, no está tapado. Miren, es este. Es como un color marroncito caquita. Este en realidad es aguado, pero se ha secado un poco. Entonces, este está mezclado por uno azul y uno verde. Un azul y uno verde. Un azul y una verde fosforescente, que en realidad era verde como un verde más fosforescente. Me parece que dice fosforescente, no sé. Vamos por el segundo. Oh, boy. Oh, qué copado este. Oh, por Dios. ¿Qué, mi amor? Y resulta que es una compañera y hay otra flaquita también, ¿viste? ¿Qué querés? Y hay otra flaquita, hay dos flaquitas. Y dice una compañera, va saliendo y dice, bueno, ustedes hacen la competencia a ver cuál es más cara. ¿Qué? Vamos a ver si esto se puede estirar. Porque no sé si se puede estirar. Oh, no. No se puede estirar. Vamos a ver. Rebota más o menos, pero vamos a hacerle como unas trepas. ¿Estás comiendo? Déjalo en paz, Fran. El tío. Todo lo que estaban comiendo. Uy. Bájate la silla y te vas a caer. Dale. No te pares en la silla. Mira a ver si está parada. Vení. Está más seco que zapatilla arriba del techo. Chao, chicas. Sí, Pero, bueno, va. una cosa, No. Me olvidé esto. Si quieren darle así, pues se lo pueden comprar en el link que ahí yo lo compré de Estados Unidos. El link de Estados Unidos. Lo tengo en una de estas bolitas que vienen como pulseritas. No, perdón, colines de LOL y vienen stickers. Bueno, yo pensé que venía una muñequita dentro, pero no. Miércoles, ¿cómo has comido, ah? Y bueno. ¿A quién le decís, pero?